Okay, good day everyone. So before anything else, let me introduce myself first. I am Miss Irene Joy de Guzman and we are the group 4. Today, we are going to talk about the Region 4 handicraft, which is the wood carving that can be found in Paiti, Laguna, Calabarzon. So, first let's define on what is wood carving. So, wood carving is the art of shaping wood into a decorative or useful objects using different tools. So, wood carving dahil class mauni ang pag-ukit-ukit sa mga kahoy if unsa ang imuhang gi-design nga design. So, it can be flowers, leaves, or any designs na pwedeng maukit sa kahoy. Pwede po ang wood carving kanang mga statue. It is considered as a wood carving also that involves careful cutting. Of course, class, in making a wood carving, dapat tarong mo siya og putol. Kaya nga naman, kung maghiwi-hiwi na siya og putol, of course, ang outcome na is dati gid class. Kung hiwi na siya, di na gid ka mag-expect na nindot na ang outcome kay hiwi-hiwi naman siya. And siya selling, kaya naman, ang wood carving class, dili siya ingon nga sayon. Uban na wood carving is requires kana mga gagmay nga details gani sa design like sa kana mga leaves or flowers na gagmay ana nga design nga dapat imong tarungon og chesa. And of course with the use of your hands in designing your wood carving that requires patience and skills. Nganong requires of patience, ang wood carving class dili siya dali mahuman. Of course, it will to a days. Nausa namin mahuman ang wood carving kay duway ko na siya mahuman. Daghan pa na siyang process nga agian. And of course, skill dapat na kay skill nga design or mo mga techniques nga dapat na mong i-apply in making your wood carving. So through this process, artisans or the craftsmen are able to create a beautiful designs such as statues or kanang mga santos nga kasagaran natong makit-an sa simbahan. Yes, class. Kasagaran na ng ubang santos class, it is made of wood carving. It is a freestanding nga gipang-ukit rin na sa mga artists. Nagkuara na sila og kanang wood, nagkata sila wood, and then i-form nila og santos. Na uban kay pintingan, na sa uban vernisya nila, and then i-draw ang naong sa santos, and then nasa uban na ilang saninaan para muragit og tinuod nga tao. And then for nature, na uban na wood carving, it involves ang kanang mga sa mga doors, sa mga tables, or sa mga chairs. May uban na class ng mga design na ilang ipangukit like mga flowers, mga leaves, or any designs nga mabagay ana nga furnitures. And of course, for decorations. So, sa kasagaran na tumagitan sa kanang mga sabitra, kanang mga torres, na uban gihimo nila nga kwintas, and uban gihimo nila nga keychain like this one. So, kanang napalit nila mo sa simala. So, in this one, ang pag-carve nila is sa manggi, butangan nila og word nga I love simala, which is a very useful for decoration labi na sa keychain. Okay? Di kini mo madali mawala imong keychain, and then also ligon pud siya kay di siya basta-basta makuba or mabalik kay kahoy man siya. So, here in our country, wood carving is considered as a traditional handicraft because it represents the Filipino talent, creativity, and every Filipino artisans and that has been practiced from generation to generations. So, higit sa katiguangan, gipasa silang anak, gipasa silang kaapuhan, mo na hangtod karon ang wood carving still exists tungod sa generation to generation pagpasapasagi sa mga katiguangan. Of course, magikan mo gina siya sa katiguangan. Mao na siya nga karon exist kaya ng wood carving. Okay, now let's move on to the next slide. So in Calabarzon, wood carving is a well-known traditional craft that shows the rich culture and artistic skills of the Filipino in this region. So it reflects their creativity, culture, and craftsmanship because each carved piece often tells a story or cultural beliefs and also for the religious beliefs. Of course,
Ang ilang mga piece dito sa Region 4 class na ilang gipanghimo nga wood carving, lagi na siya story behind that one. Kaya dili man ta ingon na basta-basta maghimo gyud, di ba? Dapat lagi meaning para mas ma-attract pud ang atong customer para maganahan pud sila palit na mo din ni meaning ani nga wood carving, so mo din ni nice siya. So akong paliton. Kana ang imong mga customers. And then, many wood carvings in this region are used for religious images. Itong mga santos, sagaron nakita silang simbahan. And then, kaning mga furnitures also, kaning mga tables, chairs, mga doors, na lang kita og mga designs. So, kasagaran, makita na siya sa ilahang churches and homes in their region, which is the Calabarzon, that shows how wood carving is not only an art, but also an important part of their daily life and tradition. So that is all for my part. Now I'll give you to the next slide by Miss Gregory. Wood carving in the Philippines, especially known in Paiti, Laguna, a town in the region that is called the wood carving capital of the Philippines. Gitawag diyog ingon ani kay dagan kaayo dito og mga skilled artisans nga kabalo mo carve og wood into beautiful and detailed artworks. Ang ilang mga talent is na-recognize not only locally but also nationwide. So, dili lang kay sa Paiti makita ang mga wood carving, but also in nearby areas sa Calabarzon, which shows nga ang craft kay na-spread siya o nagpadayon sa ubang communities. The town is also famous for its skilled artisans and also detailed carvings. Ang ilang mga obra like religious images, furniture o mga decorative items, makita gyud ang ilang patience o creativity and also their dedication sa ilahang trabaho. Mao nga ma-admire kaayo ang ilahang carvings. Let's move on to its history. Historically, wood carving started during the Spanish colonial period. Atong panahuna, the Spaniards introduced religious sculptures such as katong mga images of saints, Jesus Christ, and the Virgin Mary. Gigamit ni nila sa churches o religious practices which help spread the crafts. Ang mga local Filipinos nakat-on sa wood carving gikan sa Spaniards, but they did not just copy it, they improved the craft and by adding their own creativity and unique Filipino style. So over time, tungod sa ilang pagpaningkamot o talento, nahimong mas advanced o mas meaningful ang wood carving. So because of this, wood carving became part of Filipino identity and tradition. Dili na lang siya simple nga art, but a cultural heritage nga gipasa from one generation to another. Hangtod karon, makita gihapon nato ang importance sa wood carving sa atoang culture, especially in Paiti, Laguna, on the other parts of Calabarzon. Why wood carving began? So early times, people used wood carving mainly for religious purposes. Naghimo silang statues para sa simbahan, especially mga images sa saints. Mao to ilang way sa pagpakita sa ilang faith. At the same time, nahimo pud ni siya nga source of income or maoy ilang panginabuhian sa mga tao didto. So dili lang siya hobby, but also a way para maka-earn og kwarta ang mga tao, especially sa local communities. Another reason is tungod sa ilang environment. Daghan man kaayong mga kahoy dito unya mausad ang pinaka-available nga mga materials nila. So that's why dito sila nag-focus jud sa wood carving. As time passed, ang wood carving nahimo na siyang form of art. Dili na lang siya practical but also creative. Ginabuhos jud nila ang mga ilang talento ug emotions pinaagi sa ilang trabaho sa pagkulit og mga kahoy. Now, for this slide, makita nato nga ang wood carving dili lang jud basta-basta nga mawala because it is passed through generations. So ang knowledge ginapasa gikan sa ginikanan padulong sa ilang mga anak. So bata pa lang, exposed na sila ani nga mga skills sa pag-wood carving. For example, sa mga lugar like Paiti, makakita gyud ta nga ang whole family involved sa wood carving. Ilang tradisyon padayon gihapon hangtod karon. Because of that, their techniques and styles remain the same bisan ni modernize na ang world. And the important is, this helps preserve their culture. So pinaagi sa wood carving, ilang history ug identity buhi paghihapon. Okay, so now let's proceed to the material use. So first is magamit kita og kahoy kay diya ta mag-create og patterns
magama og mga designs unsay gusto nato nga pormahon. So there are the different types of wood. So nadia ang nara, mahogany o ang acacia. So ang nara, it is a strong and durable. Kana kung mogamit ka og nara is dapat kabalo na kamo kana mo carving. Kanay na kamo carving kay gahi magid kini siya nga kahoy. And next is ang mahogany. So ang mahogany, it is a good for beginners para nato, no? Kanang smooth man gini siya and easy to carve gini siya kay humok man nga humok man gini mahogany o dali ra po siya maporma. And also ang acacia, it is a taut and resistant. So kung kuan po ni siya, it is a good for long lasting wood, no? Kanang gamit ka og kung gusto ka nga imong product is dugay nga madaot is pwede ka mogamit og acacia nana. But ang nara og ang mahogany is madugay man po ni siya kung gamitan nimo siya og kanang kuan katong chemical nga kuan sa gitawag ato katong varnish nana, gamitan nimo siya varnish. So madugay gid po na imong kuan kanang product. So let's proceed to the chisels. So ang chisels is used to carve and shape the wood. Usa siya ka-importante nga tools para maka-create ka og patterns o designs and also ang fine details. Kay dili ka makaporma og kanang patterns o designs kung wala kay chisels. Kay mao man siya gamiton kinato pang carving ang chisels. But dapat na agid siya po'y gitawag nato og mallet or wooden hammer. Kay it is used to hit the chisels safely, no? Kanang gamit mo ni siya itukdok nato sa chisels nga kuan para maka-carving na tagsugod. Nana. And nganong dili man ta pwede mo gamit og steel hammer? Why not? Ang steel hammer god is kanang igdukdok gud nimo siya sa chisels is na possibility nga mabuwak ang imong chisels o madaot ang imong chisels ana. Dili magdugay imong chisels ana kung kana mo sige gamiton nga steel hammer. And also for safety sa ato ang kanang finger, no? Kay ipadukdok ka na ato ang kulamoy diha dili na kita kahimo og kanang dili na kita kahimo og product, no? Dili kita kahimo og kuan kanang wood carving usang nga product atong himuon. Kay and also kanang kuan pod kanang controlled force, no? Kay kung mogamit gud ta og steel hammer is dili nato makontrol ang iyang force, kay bugat man ginang steel hammer compared sa wooden hammer. Kay ang wooden hammer gaan-gaan ra man gina siya makontrol ra nimo ang iyang force. So mo na siya. And next is ang knife. So ang knife is a shaping edge and also ang small cuts. Kanang naay mga sobra-sobra di atong siya gamiton og knife, and also kanang sa mga edge nga para ma-shape ang kuan giniya mga edge ginato mo na gamiton nato ang knife. And next, the last is ang power carver. So ang power carving tools is it is a electric tools nga gamiton para mas mapadali ang pag-process o paghimo sa ato ang product. So muna siya kasagara makita nato sa mga manghimo ay gid og kuan kanang kuan yun mga furniture ingana muna gid siya kasagara makita nato mga electric tools para mapadali ang lahang paghimo. So kung naa kay mga electric tools, so nindot gid siya gamiton nimo para ma-save time pud siya kanang mapadali ang imong paghimo sa kuan imong product nana. And also kanang compared sa manual god kay kuan man dugay gid siya nga mahuman compared sa kuan sa electric kay dali ra gid kay siya. So that's all for my part. Now let's move on to the procedures of wood carving. The first step is to choose and prepare the wood. Now pick the right type of wood that is clean, dry, and not cracked. Now there are many different options na ay acacia, mahogany, and nara. And each types of wood
varies in color. So depende nimo on which one you like, na ay reddish brown, light brown, and even gray colors. Just make sure that the surface is flat so that it is easier to carve. The second step is to sketch and design on the wood. Now draw your design directly on the wood using a pencil because this serves as your guide. And make it clear para dili siya lisod i-carve and ma-mess up siya. And you can draw anything you want. A turtle, a dolphin, and cats, and in our case, we draw a fish. The next step is rough carving. So just start removing big pieces of wood to form the basic shape. Any available tools na naan ninyo is needed for this part. A knife, a chisel, and power tools works great. And the fourth one is the detailed carving. This is the fine details of the carving. You can add small details like lines, patterns, and features. Use smaller tools like a knife or chisel to carve slowly for better accuracy. Like this, na siya mga small carvings ari in sa tail sa niya. The next step is sanding to smooth the surface. Now rub the wood with sandpaper to make it smooth so that in the last step, dili siya lisod i-apply sa varnish, sa paints, or other designs you plan on making. Kaya if rough siya, then dili siya ma-put on easily, and ang varnish, it would be uneven. In the last step, it is painting or varnishing. In other words, it is the finished product. Ang varnishing is a protective finish you can apply to protect the wood and improve its look. You can also put paint and whatever designs you wish because this makes your work more attractive and long-lasting. This is the finished wood carving of our group. You can see that it is a fish. You can see the fine details in the fins and also the tail, and here sa gills niya. We added an eye and also a mouth para makreate jud og realistic look sa fish. It is very smooth because of the sanding, and ang kulang lang niya is to varnish it or to paint it to make it more attractive. But overall, it is a very beautiful work of art. Now, let's proceed to the importance of wood carving preserves. Wood carving play an important role in preserving Filipino culture and traditions. It reflects the creativity and skills of local artisans, showing the unique talent of Filipinos. This craft also helps provide jobs and income, supporting many families in the community. In addition, wood carving promotes tourism in Calabarzon, attracting visitors who appreciate art and heritage. Overall, it helps keep Filipino identity and traditions alive. Furthermore, wood carving strengthens the connection between the past and present, allowing younger generation to appreciate and continue this meaningful tradition. It also inspires pride among Filipinos as it represents their history and artistic excellence. By supporting and preserving this craft, we ensure that this valuable cultural heritage will continue to flourish in the future. And that's all from my part.